Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí de adoror bái boin ókkol beggún gom asó, alhamdulillah, gom así. Tóile aijja saiyum de añára lesson 7 ottu eriya. Finish the sentences. Sentence unore asé finish goittó hoódde ne. Háli zaga asé ne asé bóra diyóre céc goríba de eriya. Ede asé red, small, big. Red mani lal, small mani cóñço, big mani óilde bodda. Te ede duwa giya diye, ball diye no, yar maze ya, ki hoó tóile ya. One ball is small. Uggwá ball cóñço. One ball is big. Uggwá ball bodda. Tóile both balls are red. Both hoóde dinuwa. Balls hoóde ball ókkol. Tóile ball dinuwa are red, lal. Tóile both balls are red. Ball dinuwa lal. Uggwá cóñço ar uggwá bodda. Kintu uggwá cóñço de dhoóñr óileyo both, bele asé both ó fori faribá, both ó fori faribá. Dine surot. Tóile both balls are red. Dinuwa, ball dinuwa ki? Lal. Number 2 ma diye de tall, tall mani lamba. Green mani háil, brown mani mettha ronga. Te ede asé zebafe diye, añárattu arin mumkin arin maze zebafe bóra foribo de eriya. Tóile one tree is green. Uggwá gas háil. Tóile one tree is brown. Eiba diba de eriya. BROWN, brown iba lekí diba. One tree is brown. Uggwá gas mettha ronga. Tóile gas dinuwa lamba en hoó foribó laiya, yar maze both trees are tall. Gas dinuwa lamba. Tall iba yar maze lekí diba. Baade number 3 maze yellow mani oloidda, small mani gura, big mani bodda. Tóile one house is small. Is ó lekíba, small ó lekí diba. Tóile one house is small. Ekkán gór cóñço. One house is big. Ekkán gór bodda. Tóile yar maze house ó lekíba, is ó lekíba, big iba lekí diba. Tóile one house is big. Ekkán gór óilde bodda. Tóile gór diniyan de asé oloidda en hoó foribó de eriya, yellow hoó foribó de. Tóile both houses are yellow. Yar maze both lekíba, houses lekká asé. Yar maze are diyóre yellow gan lekí diba de eri. Both houses are yellow. Gór diniyan oloidda. Thick mani dhañço, blue hoóde asmani rong, yellow hoóde oloidda. Tóile one book is blue. Uggwá boi óilde háil, asmani ronga ariba. Tóile yar maze one book is yellow. Uggwá boi oloidda. Yar maze book ó lekíba, is ó lekíba, baade yellow gan lekí diba. Uoror yíanor maze is lekíyore blue gan lekí diba de eriya. Tóile one book is blue. Uggwá boi asmani ronga. One book is yellow. Ar uggwá boi de asé oloidda. Tóile boi dinuwa dhañço en hoó foribó, thick asé duwa. Tóile both books, BOOK, S uggwá barái diba, plural ói giyé de tolla wa. Tóile both books are thick. Both lekíba, books lekíba, are lekíba. Thick lekká asé. Tóile both books are thick. Boi dinuwa dhañço. Baade amma ere hoódde, write questions, sual ore lekó, beginning, cúru goríyore, with how many. Tóile sual ore lekíba de how many loiyóre, how many re cúru goríyore. Ki hoiyé de? Write questions. Question ore lekó, mane sual lekíba de beginning, cúru goríyore, with how many, how many re. How many re cúru goríyore sual lekíba, then baade write answers, juab ókkol lekó, using, estemal goríyore, a few or a lot of. A few de a lot of ore estemal gorí juab lekíba, kintu sual lekíba de how many cúru goríyore ya. How many re sual goríba, baade zaiyore juab lekíba de a few de a lot of ore estemal goríyore. Tóile saiyó. Orange hoóde komla ókkol eriya. Tóile how many loi sual goijjé, asé kitab loi eggúa gorí diyé, engori ar engori bade. How many oranges are there? Hodún komla asé héçe? Héçe hoódde eçé yá. Tóile a few otóba a lot of loiyóre juab lekíte hoiyé dé. There are a few oranges. Héçe asé túra gorí komla. A few mani túra gorí. There are a few oranges. Héçe asé túra gorí komla. Tóile mazé orange, yían mazé ekgulá asé giya komla, yíanottú ar yíanor mazé ki beci. Tóile mazé a lot of loi estemal gorá foribó añáráttu. Tóile how many oranges are there? Yían mazé are there lekíba. Eçé are there lekíye dekón, yían gorí mazé are there lekí diba. Háli zaga mazé sualot. How many oranges are there? Hodún komla asé héçe? Tóile there are lekíba deri. Eçé there are lekí diba, dekón, there are, héngori lekí diba. There are a lot of oranges. There are a lot of oranges. Eçé asé beca beci komla. A lot of hoóde beca beci. Héngori asé uggwá mazé asé a lot of aibó, ar uggwá mazé asé uottú di dibo a few aibó deriya. Flowers hoóde ful ókkol. Lekí félai, ziyán galo horí yían tuáñra holome lekí félaiba deri ne. How many flowers are there? Hodún ful asé héçe? Tóile there are a few flowers. Eçé asé túra gorí ful. Yían lekíba de, how many flowers are there? Hodún ful asé héçe? Tóile there are a lot of flowers. Juab hoilé óibo de, there are a lot of flowers. Héçe asé túra gorí ful. Te mazé asé men diye no. Tóile how many men? How many men are there? Hodún manúic asé héçe? Te juab lekíba de, there are a few men. Héçe asé túra gorí manúic. Te mazé how many men are there? Hodún manúic asé héçe? Tóile yían juab lekíyum de añára, there are a lot of men. Héçe asé beca beci manúic ókkol. Apples hoóde sekgula ókkol ene. Yían mazé sual lekíba de, how many apples are there? How many apples are there? Hodún sekgula asé héçe? Tóile juab lekíba de yían mazé, there are a few apples. There are a few apples. Eçé asé túra gorí sekgula. Yían lekíba de, how many apples are there? Hodún sekgula asé héçe? How many apples are there? Hodún sekgula asé héçe? Te juab lekíba de, eçé sekgula ettala asé bowa. Tóile there are a lot of apples. There are a lot of apples. Héçe asé beca beci sekgula. Tóile bahár surot uggwá mazé óibo de a few ar uggwá mazé óibo de a lot of. Te acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.